aha mu mahanga rero tujya tugira ibibazo byinshi bitandukanye, usanga abana bacu bigorana kugira ngo bazajye bumvikana na ba nyirakuru, bumvikana na babyara babo na ba nyirasenge, mbega biratugora, ariko tugisigaye dufata umwanya wo kwigisha abana umuco, ururimi rw'iwacu. Samantha, witwa nde? Ni Samantha. Utuye hehe? Afrika. Utuye muri Afrika? Oya, utuye muri Denmark. Wiga mu wa kangahe? Top class. Iya. Inshuti yawe yitwa nde? Samantha. Afite imyaka ingahe? Afite imyaka ingahe? 10. Wowe ufite imyaka ingahe? 6. Ngaho mbwira amagambo uzi kuvuga mu Kinyarwanda. Amakuru. Meze gute? Uri iki? Meze gute? Hari akaririmbo waba uzi mu Kinyarwanda? Yego. Ngaho karirimbe twumve. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, isawa kiwarenjiri, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Aha, ngaho gerageza utubwire ibyo uzi mu Kidano. Okay. Okay, skal ikke godt høre mig. Nu skal jeg tale på dansk. Ubu ngubu ugiye kuvuga mu Kidano. Okay, hvordan går det? Jeg kan godt lide dig, du er sød. Jeg er 6 år. Ufite imyaka 6. Hvor mange år er du? Jeg er 9 år. Du er min bedste ven. Hvem inshuti yawe ninde? Det er Samantha. Og jeg hedder også Samantha. Papa wawe yitwa nde? Det er min far, han hedder Anna-Klet. Mama yitwa nde? Hosianna er min mor. Mukuru wawe yitwa nde? Søn, hun hedder bare Søn. Musaza wawe yitwa nde? Samuel. Mukuru wawe mukuru yitwa nde? Jody. Aha. None urumva uzamenya. Og jeg har også en, der hedder Anko. Han er min... Anko yitwa nde? Anko. Atuye he? Afrika. Uzamusura Afrika ryari? Når vi skal i Afrika. Ukunda kurya iki? Sambusa. Pizza. Burger. Mango. Ya, murabona rero abana bacu biragoye. Watermelon. Aha, na watermelon. Biragoye rero abana bacu kubigisha ururimi rwacu, amasaha menshi tuyamara turi ku kazi, nabo amasaha menshi bakayamara bari ku ishuri. Appelsines. Aha, na orange. Ariko turagerageza kubabwira bakabyumva. Aha, ugakunda na biscuit, kikisi ni biscuit. Chocolat. Na shokora. Ngaho rero tureka ducumbikira aha ngaha. Uyu munsi wavuze ngo amakuru wari iki? Dusenge. Ejo tuzaganira noneho ku magambo nzakwigisha. Nzakwigisha amagambo yo gusenga. Aha ngaho senga turebe rero, gerageza usenge turebe ko bishobora. Gud, tak fordi du har samlet os. Tak fordi du elsker os. Det her det til sidst, og vi er færdige.
og det vi ønsker alle sammen, vil vi gerne have, at vi skal få en like. Og sådan en comment. I Jesus navn. Amen. Amena. Urumva rero murumva Og ko skal subscribe. asante sana. Murumva ko rero arasenga mu kidanwa akavangamo n'icyongereza, ariko turazi neza ko tuzagumya gufatanya namwe mujye mutwohereza utuganiro tw'abana. Nifuza ko uyu mwana wacu yamenya ururimi rwacu rw'abanyafurika, ubu tujya tumwigisha no kubyina kinyafurika. Imana iguhereza umugisha. Amena.